そうですね、交際表現とかもかなり今回、はい、今までのね目の動きとか分かりやすくなってますね。これ本当にリアルですね。逆さ釣りの状態みたいなのが。そうですね、これも実際役者さんに逆さまになってもらって。あ、そうなんです。うわ。髪の毛もね、やっぱり逆さになるとどうなるのかなみたいなのをちゃんとリファレンスとして撮って作ってます。
しかもこのなんか顔がちょっとうっ血してね、でちょっとむくんでる感じっていうか、そうその辺も実際にやってもらって、あ、こうなるんだっていう。うわー、だからこそのこのリアルさ。どういう状況？ということでこのゲームのちょっと始めというよりか少し進んだところで、はい、まさにもうどういう状況っていうグレースが陥ってるシーンから始まります。これは本当に実際のゲームの中に登場するワンシーン、はい、一部分、まあもちろんデモ用に多少変更はしてますけど、シチュエーションは同じです。おお、いや本当にどうしてこんな。なので本当にここどこってところからどんどん脱出を目指していただければ。そうですね。しかも包帯も巻いてて、そう、ちょっと違う。何されたかもわからんと気持ち悪いですよね。なんで巻いてんのっていう。あらはい、ここからも操作できますんで。もう本当ですね。FPS でそうですね。一人称視点、今ここに私はいたわけです。これですね、ここにいて、血がこうなってますね。かなりの血を抜かれている。血抜かれてますね。ねえ、でなんかありますよ。経過記録、10時3分ぐらいに採血が始まって、デキサフィルを投与してる。デキサフィル、ちょっと初めてましてなんでしょうね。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 なんかすごいそういうで、どこなのここ、分かってない感じですよね。まあ一応探索をね、熊澤さん曰くいっぱいしてくれって言ってたからちょっとしつつ、とはいえ制限時間もありますからね。そうか、そうですよね。危ない、びっくりした、電気消えちゃう。そうですよね、スイッチだから。これ押せんだ。行った方がいいですよね。でもね、いいですよ、どうぞ。ここはね、素直に開くんですよ。暗いな暗いな。Hello? Yes. Who was it? Dunno. They asked for Miss Ashcroft and then they hung up on me. Rude. Oh, you're FBI? Investigating all these strange deaths, huh? Grace. Stay close to me. I'm coming! Keep moving. What's wrong? I'll explain later. I've been watching you. You're not like other people, you know. You're quite unique. Tell me what's going on. Something important. Mom, I'm scared. Grace. They're coming. There's no escaping your destiny. 開発のコンセプトは病みつきになる恐怖というのを掲げてます。恐怖を乗り越えるね、気持ちよさ、そこのカタルシスってやっぱこう脳汁が出るんですよね。それ自体がこれもっとやりたい、遊びたいっていう中毒性を生む。そこに徹底的にフォーカスしてみたら怖いけどゲームとしても楽しい、そういうのが作れるんじゃないかなっていうのがレクイエムの出発点でした。
バイオハザードレクイエムは、シングルプレイかつ、オフラインのゲームとなっています。バイオハザードで一番重要なのは恐怖体験だと思うんですけれども、今作においてはその恐怖体験っていうところに、しっかりとフィーチャーした内容に仕上がっているんじゃないかなと思ってます。今回の主人公は FBI 捜査官グレイス・アッシュクロフト。内向的で怖がり、バイオハザードとしては割と新しいタイプのキャラクターを作ろうとしています。プレイヤーと同じ目線で一緒になって怖がれる、こういうキャラクターを狙っています。物語の中でもちろん彼女も恐怖を克服し成長していくんですけども、 FBI 捜査官なので銃の扱いも慣れてますし、冷静な推理力とかも発揮しつつ活躍するキャラクターになってます。レオンを主人公にしようっていうのは実はずっとあったんですけども、どうしてもレオンを使ったバッチバチのホラーっていうのが割と難しくて、落ちてきたバケツにびっくりするとか、そういうレオンってそんなみんな見たくないやろっていうところで、じゃあホラーと食い合わせ悪いよなっていうのがやっぱりありましたけど、ファーストトレーラーご覧になって分かるように、グレース自身がすごいいろんな目に遭うんですね。 PV で断片的には入ってるんですけれども、逆さずり一つとっても顔の赤らみ、高揚感であったりとか、うっ血してる表現、あとは髪の毛もかなり力を入れてまして、自分たちでスタッフと一緒にプロの方を呼んで実際にウィッグを使ってそこからシミュレーションして CG に落とし込んだりとかもしています。バイオハザードレクイエムはですね、一人称視点と三人称視点2つの視点で自由に切り替えながら遊ぶことができます。主観視点だとその恐怖を間近に感じることができて、緊張感のある臨場感のあるゲームプレイっていうのが可能になります。三人称視点だとキャラクターの肩越しでの視点というところでアクション、そういったところがよく見えるゲームプレイになると思いますので、アクションが好きだなって思う方には三人称視点の方がおすすめです。滅菌作戦以降30年近く経つんですけども、ゲームの舞台として登場します。その当時アンブレラ事件っていうのでシリーズがヒットして、それ以降もさまざまなキャラクターたちが、いろんなラクーンシティで起きた事件をきっかけに立ち向かっていくようになったり、人間成長したり、そこに今回この表現のメスを入れるっていうのが、作り手としてはやっぱりかなり緊張感を持って臨ませてもらったっていうのが大きかったですね。ラクーン事件に関わった、もしくはラクーン事件に巻き込まれて大きく人生を変わってしまったり、命を落としてしまったりと、そういった登場人物がたくさん出ます。レクイエムは彼らに向けての言葉通り鎮魂であり、もっと言うとバイオハザードシリーズ、ラクーン事件、アンブレラをきっかけに生まれたシリーズのある種一つの区切りという意味でレクイエムというタイトルをつけています。バイオハザードレクイエムは2026年2月27日に発売予定です。2026年3月にバイオハザードシリーズ30周年を迎えます。30周年記念タイトルの名に恥じぬようなゲームとして本作リリースしたいなというふうに思っております。Stay close. They're coming. I know now that you're the one that I've been searching for. The special one. The chosen one. Miss Ashcroft. Investigating all these strange deaths, huh? We need to keep our voices down. Have you seen the same shit I've seen? Please know that you are my hope. Everyone's gone. Stay away from that!
Grace! Grace! Grace Ashcroft. Yes? My office. Oh, coming. If this is about the report you asked for yesterday, it'll be ready in 3. No, 2 days, tops. Put a hold on that for now. We found another body. One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating. Now, I need a good technical analyst on this. Okay. I need your eyes on the crime scene. The Renwood Hotel. I know that's where your mother was murdered. Alyssa died 8 years ago. Perhaps it's time for you to face the past. はバイオハザードシリーズを前に進めるタイトルを目指したいと。開発コンセプトとしては病みつきになる恐怖というのを謳っています。バイオハザードレクイエムはシングルプレイかつ、オフラインのゲームとなっています。いろんな、要素を詰め込むってことは、できたと思いますし、実際我々もこのタイトルのごく初期では、いろんなシステムの検討というのを行ったんですけれども、よく噂はされてますけど、オンラインのバイオハザードですとかオープンワールドのバイオハザードですとか、そういったところを試してみたりっていうのを長いことやってました。で結果としてですね、面白みのあるものは自体はできたんですけども、ファンが見たいもの、やりたい体験ってそういうことじゃないんじゃないっていうところで、仕切り直した結果、今のバイオハザードレクイエムっていうのが生まれました。僕が作ったバイオハザード7はとにかく全てを恐怖のためにって言ってたように、とことんまで恐怖にフォーカスする、全てが怖くするために作る、ここを謳ってて、それ自体は一定の手応えが出たと思いますし、皆さんからもとにかく怖いという評価をいただきましたと。それからバイオハザードシリーズはリメイク2、ゲームプレイでしっかり怖さを感じられるタイトルでした。それから RE4、ゲーム性自体はアクション性強いんですけども、高い緊張感ですとか全体で醸し出すムードといったところで、やはりしっかりとした恐怖感を感じられると。恐怖のいろいろな発展っていうのを僕らは見つけてきたのもあったんですよね。そういうところでセブンで作った恐怖、これをコアにしつつゲームとしても一つ前に進めたい、そういう思いで作ったのがレクイエムです。病みつきになる恐怖というのはですね、恐怖というのをコアにしつつ、それでもやめられない、もっと先が見たいし、死んじゃったんだけどこうしてみたらよかったんちゃうかなとか、次はこうしよう、そしてその恐怖を乗り越えた時の達成感でもっとやりたい、中毒性があるぐらい病みつきになると、こういったゲームプレイ体験を作ろうじゃないかっていうのがレクイエムの目指したものです。フィルムノワールは映像的に端的にモノクロでっていう意味合いもあったりとかするんですけれども、局所的に街が舞台だったりとかもしますんで、都市部の犯罪であったりとか現代劇の中のサスペンスっていう要素も含まれてます。そういった、金属と反射とフィルムノワールっていう言葉を合わせてメタル&ノワールというコンセプトを掲げました。メタルっていうのは文字の通り、金属であったりとか、CG グラフィックの中では、反射リフレクションを指します。メタルっていう部分に関しては、過去作は結構田舎が舞台で、あまりそういった草木とか自然物は多かったんですけれども、今回は、結構街、ラクーンシティも含めてなんですけれども、現代劇のある、シチュエーションが多いので、そういった映り込みであったりとか鉄金属が、かなりフィーチャーされるであろうと
いうところでテクニカル的にも結構力を入れて、表現していった部分です。やはり分かりやすいのはビジュアル表現だと思います。トレーラーでも見ていただいたグレースの例えば交際表現、眼球の動き、そこから読み取る表情ですとか、汗ばんだ肌の好調、そういった人物の表現が、これまでもなく本当にいる実在感、そういうところを目指して格段に上がったものになっています。コンセプト的には今までにいないようなゲーム中でも知恵と工夫で難局を乗り越える、そういったキャラクター性が出来上がってきました。ホラーをやるっていう上で必然的にそうなっていった部分もあるんですけれども、今までの主人公たちのようなスーパーヒーロー像としたキャラクターではなくて、彼女なりの力で、切り抜けていくと、そういったところが一つの魅力になってます。今までのやっぱりキャラクターにはない、ちょっとその内気な感じ、ある種そのホラーゲームの主人公らしい、キャラクター像になるんでしょうけれども、そういったものがダイレクトに反映できているのではないかなと思ってます。もちろんバイオハザードのプレイヤーキャラクターなので、必要なアクションとか銃の手さばきみたいなものは FBI 捜査官という設定を持ってですね、しっかり対応できるようになってるんですけれども、ちょっと動作自体がもじもじしたりおどおどしたりっていうところもあったり、新鮮なイメージっていうのを皆さん持っていただけるんではないかなと。今や、愛されるキャラクターとなった、イーサー・ウィンターズ、そうだったように本作のグレースも、よりプレイヤーに愛していただけるようなキャラクターに仕上がってきているというふうに思います。物語を進めていくにつれてグレースの境遇だったりとか、物語での、仕打ちみたいなものもそこに感情移入してしまったりだとか、そういったところで、プレイヤーに、共感をより感じられるような、キャラクターだと思います。グレースのその髪型っていうのは、シリーズの中でも、珍しい、ちょっとショートカットだけれどもふわっとしたような、主人公たるキャラクターには、癖っ気のような結構特徴がありまして、で、今回キャラクター性を掘り下げていくときに髪の毛で、そういった部分を、表現できないかなというところで、ああいった髪型にしていますね。デザイン自体は簡単ではあるんですけれども、これを実際に 3D でやるとなるとかなり大変で、プロの方を呼んでウィッグを実際に作っていただいて、ファースト PV で逆さまの状態があったかと思うんですけど、実際にウィッグで逆さまにして癖っ気のある人間が逆さまになった時ってどういうふうに髪の毛って流れるんだろう、そういったものを一つ一つやっていったっていうイメージですね。実は CG で近しい形までは行ったんですけれども、その先にどうしてもクオリティが伸びなくてですね、ちょうどその時プラグマターのチームでストランドという機能でテクニカル的に掘り下げてまして、 RE エンジン自体が習熟してきてまして、他チームで培ったノウハウを取り入れられるっていう、そういう基盤が整ってますので、グレースにもストランドをちょっと使ってみようということで、それが思いのほか品質が出てですね、ストランドで髪の毛の柔らかさを表現するだけでなくて、追われる、シーンではライターをかざして髪の毛の向こうに光があるっていうシチュエーションが用意されてるんですけれども、そこで髪の毛の光が透過するっていう、かなり表現的にはうまくいったなという。Resident Evil Requiem is the 9th mainline entry in Capcom's legendary survival horror series, and from everything revealed so far, it's shaping up to be one of the most daring reinventions the franchise has seen in decades. Directed once again by Koshi Nakanishi, the creative mind who successfully revitalized the series with Resident Evil 7 Biohazard, this new installment doesn't just attempt to iterate on the formula, but rather seeks to reshape the very foundations of how a Resident Evil story is told and experienced. With a brand new protagonist stepping into the spotlight and a narrative that deliberately merges personal trauma with series lore, Requiem is being positioned as a pivotal title that bridges past, present, and future. The story revolves around Grace Ashcroft, an FBI technical analyst who finds herself drawn into a mystery that quickly spirals beyond her expertise and into a nightmare deeply rooted in her own family history. Grace isn't the hardened soldier or field agent fans have come to expect from the series.
Instead, she is portrayed as an intelligent but vulnerable protagonist, someone with sharp investigative instincts but little practical combat experience. Her journey begins with an assignment tied to a series of unexplained deaths, all of which appear connected to the remote and ominous Wrenwood Hotel. This decrepit, isolated establishment isn't just another haunted environment. It carries deeply personal significance, as it is also the site of her mother's tragic death 8 years earlier. The investigation therefore transforms into a dual pursuit, a desperate effort to survive while simultaneously unraveling generational secrets, guilt, and unresolved trauma. Narratively, Capcom is layering this with a broader historical context, situating Requiem approximately 30 years after the catastrophic destruction of Raccoon City. For longtime fans, the decision to return to the ruins of the series' most iconic location signals more than just fan service. It represents a confrontation with the legacy of Umbrella's sins and the ripple effects that still haunt the world decades later. Players will not only explore the eerie, derelict halls of the Wrenwood Hotel, but also trek through a devastated Raccoon City reimagined in grotesque and unfamiliar ways. Collapsed skyscrapers loom in the fog, overgrown streets hide lurking abominations, and familiar landmarks are twisted into nightmarish echoes of the past. For veterans of the franchise, the contrast between nostalgia and decay is deliberately unsettling, reminding players that while the past cannot be forgotten, neither can it be trusted. One of the most striking gameplay innovations lies in the ability to seamlessly switch between first-person and third-person perspectives, a feature that unites the two distinct approaches Capcom has experimented with over the last decade. Where Resident Evil 7 and Village immersed players through claustrophobic first-person tension, and the Resident Evil 2 and 3 remakes perfected the over-the-shoulder cinematic viewpoint, Requiem allows players to engage with both in real time. This duality is not a superficial toggle, but a core mechanic that reshapes the experience depending on context. Investigating cramped corridors in first person heightens anxiety, making every creak of the floorboards feel immediate, while switching to third person during combat provides broader spatial awareness and a tactical edge. Players can even experiment dynamically, deciding in the moment how they wish to experience a given scenario, effectively tailoring the horror to their own psychological tolerance. Of course, the foundations of survival horror remain intact. Players will scavenge for scarce ammunition, juggle inventory slots, and solve intricate puzzles woven seamlessly into the environment. But Capcom has added a new wrinkle to the formula with a stalking system that ensures dread never truly dissipates. At the heart of this system is a terrifying new pursuer, an adaptive monster designed to embody primal fear itself. This enemy is not simply a hulking brute like past tyrant variations, but a cunning predator capable of climbing walls, crawling along ceilings, and cutting off escape routes with predatory precision. Grace, unequipped for direct confrontation, must rely on stealth, evasion, and resourcefulness to survive. Tools such as throwable bottles can be used to create diversions, light sources can be manipulated to shape visibility, and Grace's limited investigative gadgets add layers of improvisation to encounters. Over time, she grows stronger through progression systems, but the creature evolves as well, forcing players into an escalating arms race of survival, where safety is always temporary and terror is constantly renewed. Visually, Resident Evil Requiem represents the most ambitious leap forward for the franchise since the adoption of the RE engine. Internally referred to as RE Next, this evolved technology harnesses full path traced lighting, advanced ray tracing pipelines, and cutting-edge upscaling options like DLSS, XESS, and FSR to deliver unparalleled atmosphere cross-platforms. The game's environments are more than backdrops. They are characters in their own right, built with obsessive detail that plays directly into the horror experience. Broken glass catches faint light in corridors. Fog rolls in unpredictable patterns that obscure lurking threats, and weather conditions dynamically alter not only the mood but also player strategy. Heavy rain can dampen sound and conceal footsteps. Flickering bulbs may reveal just enough of an enemy before plunging players back into darkness, and collapsing architecture forces constant adaptation. Capcom has emphasized that immersion is paramount, and nowhere is this more evident than in the audio design. Every creak of rotting wood, every distant growl echoing through empty streets, and every strained breath from Grace amplifies the oppressive atmosphere, ensuring that tension is never far behind. From a technical standpoint, Requiem is confirmed for PlayStation 5, Xbox Series XS,
PC and Nintendo Switch 2, marking the first time in nearly 2 decades that a mainline numbered Resident Evil has launched on a Nintendo system. For fans, this is a historic milestone, reminiscent of the GameCube exclusivity deals of the early 2000s. Yet, unlike those older ports, Capcom insists that the Switch 2 version will maintain feature parity with other platforms, thanks to its advanced hardware. The decision to expand the launch pool reflects Capcom's strategy of maximizing accessibility without sacrificing quality. And given the publisher's impressive track record of optimized ports, expectations are high that Requiem will be equally terrifying across all systems. Gameplay depth also extends to progression and replayability. While Grace begins the story underpowered, progression systems gradually allow her to unlock new abilities, improved stamina, and enhanced survival tools. Yet, Capcom has deliberately resisted the temptation to turn her into a fully weaponized hero. The core identity of the game remains one of vulnerability and resourcefulness. Even as Grace grows stronger, the world grows darker, with enemies adapting to her strategies and environments morphing into more hostile iterations. This evolving tension feeds into Requiem's multiple endings and New Game Plus mode, encouraging players to replay with new knowledge, uncover deeper secrets, and test themselves against heightened difficulty modifiers. For a series built on both survival and mystery, this layering of replayability ensures longevity far beyond the initial campaign. Now you can enjoy the screenshots without any interruption. Enjoy!